Horas alik kadongan lasroha pajupak kita muse di pertangyangan palaboroha di channel YouTube YKB Namar Hata Batak Toba dopak so tajaha sian hata ni debata perjulu mahita martangi yang mangido panuturion ni todi porbadia ali di bata amanami pardingkan basa mau liati gudang hupasahat tami nungaradi hami siala todim makehi roha nami marsaur lahu tumangi hon hatam alania li Tuhan makuling maho mananginangi do hami sudia kana posom parrohai pergugui kami di bagasat todimi lahu mangulahon di bagasan ngulu ari-ari pinuji maho di bagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami amin. Dia muna aliak kadongan ia si pahusor-husor ni rohata di bagasat tikion dibuat sian buku wasiat kekal na marodolan lobi sian arta ima sian hatan itu hata na tersurat di buku poda 10 pitu ayat sada sahat ro di ayat 5 jalan nagabe si pahusor-husor ni rohata ima sian ayat sada nama dok tagonado roti naung pirsas seat mardongan hasonangan asa gok bagas juhut tibal-tibal mardonga bada adong sada rumah tangga parduk-dusan na mangingatos sada bagas name si pangan natupado na sida jala terjuk do holan igdahat dohot karupu do dipangan alai ditongani rumah tanggai saya terbigido ekel doho pergaiton dang pangalaho na so masyargaan akadak danak marmeam di bagasalas ni roha na tua-tua na marsitu kolan jala saya digohi khadameo do nasida alai adong do muse sada rumah tangga nama cemura maringan di jabu namar mengo-mengo meja perpanganan nasida gok akasi panganon na tabu-tabu ape di bagasa jawi sai gonggong manang tegang digohi perbadaan do perselisian na toras disosoni ulau nabi akadadaan nasida marsuali alani tiat-tianan dangadok kadameo di nasida sudi na dia do sian na duaon rumah tangga na tutu mertua akadongan tung lobi diargahod di batado hadameo dohot na mardame-dame sian hinagurang ni arta situhu ni hatuaon dada di bagasak kamoraon manang hinagurang ni hepeng alai di persauran nadinggan jala namar si hakolongan do debata haroroan ni adameon na medinggan manang mauliutus makasih holi asa mangulu di bagasak kadameon di rumah tangga nabi unang masa aka perselisian manang aka na mabahen na sudinggat tudongat jorma di halamon ibana do kita majakut jalama kalas sepasupasuna di bagasak kadameon dang di bagasak persuala do persadisian dongan entahari kot pema persoran nadingga dohot donga sajabu manak saripe paroma hasonangat dohot las ni roha tu akka donga jolma di nahumaliak kita ingok ma sap ponggol roti narak pinangan di bagasak kadameon adun umarga doi siap pesta bulun naginohan ni akka persadisian amin martang yang mahita mauliate ma diho Tuhan dipengot hodo kami akka na sabagas akka nasaripe akka namar pinopar asa totong di bagasan hadameon di bagasak kadameo do bihalomoko pasu-pasum di bagasa sadani roha
atong top pamaroha nami jala pargugui kami siya toruk ni roha majakkosa to dimi matotok perguruan nami ali Tuhan asa pergugu kami laho mardame-dame di tongani rumah tangga nami bi asiroham di bagasan anak Yesus Kristus. Amin. Songoni majolo akadonga pertanyaan di bagasa tikyon alay ingot tamote like subscribe jala sagi ko mamuse to akka dongan na asing do pemar hiti-hiti nga parsidohot tamu tok patol hason berita nauli tu nasida tu lihat portibion saya di pasu-pasu tu hatai mahita oras